Ama Santi Lokhi Devi ni mondiro tini Dosomi ni din ni wngwi chwng chini ama, chini ma Santi Lokhi Devi, bono chwng Ma Durga Devi, chini Bosomoti ama, chwngno chini hano phirogwi rodi hai hi salaiwi chwng rong silaiwi tongo. Tini Dosomi ni bagwi joto takhuk bukhuk chwng tini Dosomi ni dino silaiwi tonglaiwi, o jaga joto pube poschim, uttor dokhin ni borok joto mililaiwi. Hello. Hello. Phaikha, phaidokni jati obolya, dok thani choro, ni phaikha. Bank ni khwai ha, ese ba, Twi no nwng twi dului ha kwplwng nini bumung kaham pirjak twi no sajwk jotono nwng kaham piro sidi. Chati chwng hai khe jotono gyan chwng rwui, chati chwng hai khe nukhung chwng rwui, satrai motok tei bongso bai motok rwi nukhung motok sarwi biyal bipod ni yakni phiyogwi tongsa sidi. Ama chini phatar haste ni phainai gosti siniya, takhuk siniya, bongso siniya, nono nokhak rohorwi, nini bwsa bwtwi no khuri o basawi, gonotontro no dongso khaiwi, rajtontro no phirok tobo sidi ama, singho marka bai mayung marka no raj singhason no phirogwi tobo sidi ama, pinjara bisingyo, buini pinjara bising chojagwi ta tongja sidi ama, pinjara bisingni yawi phaiwi no bwsa bwtwi no nini yago kwbagwi, nini khuri o kwbagwi, biyal bipod ni yakni phiyogwi, phiyok basawi tongja sidi ama. He ama, Koli jug no rosawi, soito jug phirok tobo ja sidi, gonotontro no dongsowi, rajtontro tobo ja sidi ama. Gonotontro no dongsowi, rajtontro tobo ja sidi. Gonotontro no dongsowi, rajtontro tobo sidi. Gonotontro no dongsowi, rajtontro tobo sidi. Gonotontro no dongsowi, rajtontro tobo sidi. Gonotontro no tobo rajtontro tobo ja sidi ama. Songko kwrwi maya, songko suru maya. Osto Lakshmi ni puja cholai tongo. Tabok chini takhuk bukhuk rok jotono puja o phai manjak phaijak. Ani bagwi chwng bwsa bwtwi halayani chalayani bagwi oro jaga jotono, joto je amani bwsa bwtwi, ama Santi Lokhi Devi ni bwsa bwtwi wng tongnai rok kebo ba haya chaya wngya na twi khaiwi kaham kwrwng khaiwi. Hakhe kebo masa phano obab ori wngya na twi khaiwi harogwi charogwi tongrowani bagwi joto takhuk tei bukhuk oro phaiwi puja pho manjak phaijak tei oboni bagwi chwng pube poschim uttor dokhin ni borok mililaiwi puja cholerwi tongo. Oro chini pube poschim uttor dokhin o ha kotormani je ama Santi Lokhi Devi ni bwsa bwtwi wngwi tongnai rok, haya chaya wngwi tongnai rok, jotono ha sakani borok halaiwi chalaiwi tongmani bagwi chini gonotontro no dongso khaiwi rajtontro no tobogwi chini mayung markha, singho markha, podo markha, o raj singhason no phirogwi rodi hai hi chini chathai nungthai, chathai nungthai, nungthai chathai je tongmani bono thungno chwngno chini Bosomoti ha amano chwngno phirogwi rosdi hai hi chwng joto bongso rajyono phiyogwi harogwi rosdi hai hi amano chwng biya rogwi chwng salaiwi Bosomoti amano chwng muktwi siklaiwi chwng salai tongmani. Pinjra bisingo chojagwi ta tongjatidi ama. Chini pinjra bisingo chojagwi tongmani o jinisno chwngno phirogwi rwdi hai hi chwng jotono no joto amani bwsa bwtwi tongnairok bono phunugwi sabaiwi tongo. Tei joto sabaijadi hi joto takhuk bukhurokno bo ma saklai phugo, kokma kwchar phugo. Chini Tripura ha, chini ama kwmai tongmano chwngno phirogwi rwsidi hai hi. Chwng tini Ostom Lakshmi ni amani din salo chwng puja khai tongo, boni bagwi chwng phirogwi chwng mangani bagwi, chwng chalayani bagwi chini mathaino chwngno phirogwi rwdi hai hi chwng takhuk bukhuk mililaiwi jotono oro puja cholilai tongo. Kebo no ya bole, nirok sinar bole. Ang tini lekha pora gwrwng. Chabai maya, nungbai maya khe tongkha ang khe. Nirok tini ano ama hwnwi joto ha sakani borok. 19 dopha, 19 jati ama hwnwi phaikhamwi. Tini ang chawani.